21. Ditampi bare ditampi diindang badadak juo diganti Allah diganti nan lamo taraso juo sapulah nan dicari bisinan mama manjago barala senang hati hadiah raso kapunyo. Batanam si buah ladonan punyo denai mandamam de ulah sudut matonyo 86. Malenggo siran tempinggang nan gapua indah bapinggang lah jale hawa tahun cang si oyong juo datang dek kawan dak mananggang tapaso denai barutang bini den lah berang-berang salapan panjang surang. Anak ketek kalang kompeong babana keampuh kaki dari ket bamain serong lah gadang mang cari laki de aco inyo tak dorong dapi bujang gadis satu manyasa dirinya tajun banda bakali Samsudin kawan Samsudan salap yak sapa tiduran. Santuang tipi kawan barang kek inyo kame dan tatang kok bisi bintuan 80 ya salapan corek lah kupon tuan katupek di Bangka Hulu dimakan di hari rayo lah panik denai manunggunan adi anda kunjang tibo mungkin karena malu dijadikan bini mudo ampek puluh satu mangkota bedo lah tarang bulan cuaco nak mudo menjalin cinto ko umua bialah tuonan salero mudo juo mandaki ibo manurun lah sandek pulo ampek bale nanti bo nasib gae agogo balawan tongkang bala buah hari patang bong kasau ade ula acok mangico kawan arek jadi musuh 87 alun juo adona amu malam pek tanja teah cari ampe ulah tuje si inyok malam cari laki paisan jo pulang pagi nomor 6 diisi marpati di awan biru maraok kaladang urang de ulah dak punyo malu tiok lapau nyo barutang babunyi puyuh di hutan menyawi gagak di rimbo babi nijo urang hutan awak lah menjadi karo kok dapet paranggai setan honor kawan di Santuan Juo.